siala anak sialau tinggalnya di dalam tanjung. Mano apa nani tanah rantau, jangan sampai lupa jo korong kampung. Ingin main korong kampung, ketiklah YouTube Sinar Padang Official, boleh ketemu sama album-album Siril Asmara. Oke Pak. Allah di balik anak pintu, oh ada batu malang di balik anak pintu. Di sini ada larang rantau, oh di sini ada dosana, oh kuralaku nurana onan tadilah kaset pae olah nomor lah satu oh kinilah kamat suat larang rantau akan nomor ladu oh japui ladu sana olah japui tabao
Salarui armadi salamun angko ndak mencubo ketampe te baru kolo datang kamari semenjak Rosi meninggal. Apa tujuan yo mukasui mandanga katoco itu disinan menjawe si Armadi. Ondete dengan bana mangko datang ambo kamari ado tujuan jo mukasui nan ma tujuan jo mukasui hondak seorang badu namanya menyabui ke badan ambo ado lah orang sambil lalu ado jo kawan samo karimbo mambiek manau jotan Hosarato anak badan ambo kato nyorosi acok balik acok nyo pulang buaya anak acoknya pulang te buayana itu kete batanyo anete lebih tahu daripada ambo ba itu kato badan Armadi. Mandanga kato rupo itu onde nak kandung Armadi pulang ba ako kato orang Rosi cojalean bana kaete uraikan bana cie bulie nak jale di badan nete. Kalau orang te lewat di pondok mencari Rosi buayana mencari Rosi melela-lela anak padahal inyo lah mati ba itu kato badan inyo. Oh mencari menyusui anak nampak juo di orang lalu itunya orang sambil lewat tak masuk kawan badan ambo samo karimbo nyo ambil manau samo karimbo ambil otan sehingga nyo takui nyotek kawan lewat di sinan itu nyo baru satu orang indah nyo cie namanya bui. Anak acok jote mengecean manso mande nyo acok balik membuai anak nyo mande nyo mabean anak nakete menyusui anak nanado. Hocukui memasak bagai lipek kain sepaningga ambo ndak di rumah Rosina acok pulang ke rumah Rosina cote pulang ke rumah ba diete tu sabananyo mandanga kato di Armadi sinan lagala badanete. Oh di sinan ete lagala mencari gala ete tadi batanyo Armadi balik mangako gala badanete apa kok sabab karano nyotei. Oh ako sabab te karano nyo mangkonyo galak badanete ba itu kato badanyo buyung Armadi mandanga kato rupo itu honde dangan nak di Armadi. Kalau itu sejarah orang kemungkinan batu kata orang sebab nyorosi bini Armadi matinya mati Malayan ado nak dua jalur mati Malayan.
Kotaknya mati elo-elo, kok babalik ada kaduya, marupai bantu manusia. Itu babalik jadi cindai macindai, kata awak kampung kuntilanak, kata orang kota na kuntilanak mana kata orang kota mandanga, kata rupo itu di sinan bakato buyung Armadia, jawaban badaninyo honde te dengan bana. Kalau iyo sabantu itu ba acaronyo manangkoknyo sapayo dapet diambo bulia nak dapet ambo tangkok nak jale ketahuan mensorosi ba itu kata si Armadi. Hosinan bakato ete tadi, ko iyo ang ingin juo nak manangkoknyo, ko ingin manangkok badan rosi. Ho tapi tangkok jangan sembarangan, yo tangkok sabana tangkok, ba itu kata badaninyo. Agak saja di badan ete bue andolu tali pengabe, kok batuang nak manangkok rosi, ba itu kata ete tadi. Honyo ambil tali saukuran, taga ang dake mungko ete nyungku sepanjang badan, nyo ambil tali ukuran lah dapet tali ukuran. Oh baru nyo tali dia ben capak tibo ambui nyo datang, ambui tibo zikir nyo tibo di sinan kalau kok dilie. Oi ko matali nak tolong ang bao, kok dapet rosi yang tangko, ang kabe rosi jo tali ado jo luak pado iko nyo ambil paku sebuah. Onyo abean lo paku diete, ambui datang geliang nyo tibo capak nyo tibo di sinan nete bakato. Kok batu-batu nak manusia jadi-jadian, kok babaliknya menjadi cindai, iko mapaku nak tolong ang bau. Kok dapet rosi yang tangko, ang paku bubun-bubunnya sampai tabah nampak ku panjang. Kalau menurut biasanya inyo babalik cosa mulo, tapi gak mangalulah nak kan wang. Hola dinan labanya oh tapi nyo malu dinan banyak, ndak berani deke narami entong mamanung rumah di sorang. Oh mandanga katoco itu ndak baadote bantu itu asarosi balik co biaso biar lain ndak deke narami awak sayang kawakerosi. Oh awak sayang kepada ninyo, biarlah nak pulang co biaso asa dorosi di pondok
Odisinan kalau kau dipandang paku jo tali ala dape ado juo diete nantakana tunggu sabanta nak kanduange ete cali dulu kelakang rumah masih ko ado toanyo tersimpan kok masih ado juo tersimpan nasib ang bana armadina nelo ba itu kato badanete. Hopainyo kabalakang pondok satopai kabalakang pondok nyo caliek dake daun bira nyo caliek dake daun kayu kironyo barang masih ado ladama mansolamo konde nak kanduang armadi kok salasai palonyo buyong paku kok dapet bubun kanai paku sudah takabe pakai tali iko kona adona nangkang ambil baru podama kayu punggungnya ado balubang ang tumbok jodama kayu bulie babang alie cobiang asona Oh boleh babalia nak cobiaso mandanga kato rupo itu lasanang hati armadi tarimo kasih te banyak-banyak. Ho inyo tali alanyo ambil sarato paku sekalian cukui jo inyo dama kayu basalam armadi jo ete nampunyo pondo ambo babalik te nak nyolai ba itu kato badan inyo mandanga kato armadi onde nak kanduang armadi. Onde nak kanduang armadi ado juo nak pasan badan ete kok sempat paku tabanam kok damalang tumbuhan cuma ado pasan dari ete jangan sampai paku tercabui jangan pas sampai damanyo tangga kok tercabui paku di bubun kok tanggap madama di punggung inyo barubah balik jadi cinai baik tukang ato hola badan laete mandanga katonyo rupo itu lasanang hati badaninyo oh sanang hatinya si armadi nan malam semalam itu balik badan armadi oh pulang ke pondok badaninyo ke pondok nani tengah ladang ndak lamo inyo di bajalan latibo inyo dake pondok seto tibo di pondok ladang baca assalamualaikum Mabaca assalamualaikum menjawe anak sekali Waalaikumsalam ketua anak satonyo anak lah menjawe di sini kalau kok dipandang dela balik ayah badan awak talambek juo ya ayah tibo mendanga kato dari anak talambek ba ajo lena ayat tibo kan lu malam banar malam balik ayah ke rumah ayah tahu mensuana ayah baduo jo buat dieknya dake pondok ndak masalah talambek itu doyanyo bakaban ayah pai mandela pangai yo ayah baru nyoman
mande ya pai banati buaya membaca assalamualaikum mande pai laiba itu sekali kata anak mendanga kata anak tadi ndak lama lai do perasaan si Armadio berarti koma balik bini ambo jadi cindai ba itu sekali kata hatinya naninyo indak do baca itu onde nak kandung sayang ayah ko iyo nak mande acok pulang ndak ba atau do nak mande balik boleh mande membuai yang adik nak ma boleh mande nyoa membuai adik di sinan kalau dipandang agak sajo di badan inyo indak to bilang-bilang lama agak di badan Armadi tadi yonan malam samalam itu onde nak kandung anak ayah onde nak kandung lah sayang ayah ribet tambah malam juga kita nak lalok lah nak nyolai besoknya ayah kakak rajo mabarisuknya na ayah kakarajo mendangai kata rupo itu di sinan kalau kok dipandang agak sajo di badaninya yo alala tidur sepondoknya sekalo lalo hari siang apa tando hari kasiang bapico murai ate kayu bakuku ayam dalam kandang indak siang hari de ayam indak siang hari de murai tando-tando hari kasiang ma badara badarum darum bunyi tamiang rang balari otak singko bantuannya ambun ampie kata bi mato angari ma mampir kata vinyo amat to hari-hari pagi sepagi itu ala minum kopi badan Armadi satonyo ala minum kopi di sini ninyo kamangece onde nak kandung nak sayang ayah onde nak kandung manjojo ayah ayah pai karimbo abe anadie elo engelo na abe anak na elo bekot tajatu adik di buayan ba itu kato badan Armadi jadi ya kato anaknya barangke Armadi nak nyolai hari ado pukul salapan kamaningka pukul sambil hilan Ariadonyo 8:30 merangke Armadi masuk rimbo. Nantali tadi ndak lupa membawa 100 paku jodamanyo masukan kamunjutan sekutiko. Kaunjutan nanyo bawa masuk rimbo nyo bantu barangke karimbo bangana tuane.
laba jalan si Armadi di sinan kalau kok dipandang malo karimo nyuaran nyo duduk dake pancuran alanyo geliang oko alanyo geliang rokok anau di sinan kalau kok dipandang sedang menggeliang rokok anau bamanwang yo di pancuran iyo lako kato anak atau nyo kato kawan-kawan lay batu konan sabananyo atau ndak tahayul dalam hayalan atau nyo dongeng ngurang kampung mai matonyo dongeng dak orang kampung ba itu sekali dah inyo nantakana di sinan kalau kok dipandang oh tumpak di badan si Armadi nyoba manuang di pancuran main nyoba manuang nyoa di pancuran sedang bamanuang sedang bamanuang si Armadi Ariado pukul 9 di sini ninyo kok dipandang tinggaan Armadi sedang bamanuang sedang nyo duduk dake pancuran to japui orang nan di pondo iyola anak si Armadi iyola anaknya si Armadi nambah namu pik marajoki sedang anak membuai adik sedang membuai dibuayan yo sedang membuai-buai jual maimbau orang di labu pondok satu maimbau di laman pondok mencari anak nang gadang kiro mandenyo laba bangali makiro mandenyo laba balik sinan bakatonyo anak nang gadang nambah namo piek marajoki onde mande dengan banaya baru barangke bana baru painyo karimbo anggaran sajam lebih kurang nyopai karimbo dalam maya mencari manaujotan ba itu bana kato anak mandanga kato rupo itu onde nak kanduang sayang mandelo lana ayak karimbo bule nak piti dape juona ma boleh nak pitilah nak ada pejo boleh awak boleh nak makan ba itu bana kato inyo iyo lau piek rosi tadi mandak guno to etong lamo bana onde nak kandung nak marajoki dangakan kato mande ambillah nak kain bano nang kumut ambillah baju badan ayah serato pakaian adik pailah mencuci katupingian mapailah na apa mencuci-cucilah baju ayahnya dan kumu pailah na ke pencuran ibu awak di badan ayah jadi padia anak nak baju ayah kumu jadi padia serawaya kumu ndak ibu awak di ayah awak mama nanga katorupo itu menjawe anaknya tadi nambah namu piek marajoki
Onde mande sayang jo awak ndak pernah kumua baju ayah. Awak sayang kabake ayah. Awak teman yo mande bake ayah di maka kumua baju ayah ma di maka kumu mandai baju ayah nyo ambil pakaian adik nang kumu nanari kepatang nyo ambil baju ayah nyo baju ayah lala dapet pakaian adik ala juo pakaian nyo ala pulo ho masuk ke mandai elo barangke inyo kapancuran ala nyo pai mencuci baju nyonanku. Mencuci baju nang kumu ala barangke anak tadi nama-nama upiak marajoki anak lagadi dipandangi anak nan sadang gadi tangguang ranca anak indak tabado elo anak Hoba itu kalau dipandang sadang berjalan ke pancuran inyo berjalan pe mencuci namande tinggal di rumah membuai adik dibuang ayan membuaya dia dibuaya nindak toetong lamu ndak guno toetong lamu bana sadang berjalan ke pancuran jalan bertambah jauh jalan bertambah jauh dek lamu di berjalan panek dek lamu bakal lamuan di sinan kalau kau dipandang agak saja di badan inyo dek lamu inyo di jalan lah sampai anak ke pancuran hampir ketibo dipandangi nampak orang duduk dekat pancuran serupa bana jo ayahnya indak yakinnya mansu ayahnya sebab ayahnya pekarimbo tumpak di badannya anak tadi yo la upiak marajoki tarui jo ke pancuran Tarui jo anak ke pancuran setelah tiba di pancuran anak lah nampaknya di ayahnya calik bana di anak elok-elok kira iyo ayahnya di pancuran setelah jale mansu ayahnya di ayah kiranya kato badan marajoki iyo nak kato badan ayahnya onde nak kandung marajoki mangako paina ke pancuran jo siapo adik babu aina
Majo siapa na adik babu jo sianyo adik batinggahan mandanga kato bantu itu menjawe anak sekutiko nambah namu si marajoki onde ayah dengan bana mangko bisa wak mencuci pai manyasa baju kumu iyo nak tibo di pancuran parenta mande baru datang ya parenta mande ya baru datang mande nama jago adik mande nama buaya adik ba itu bana katoinyo mamandanga kato rupo itu lesavana nak kato marajoki kato sampai anak menjawe onde ayah dengan bana dari ketik sampai gadico iko ambo indak ke baduto duto mangalo joaya wak baduto membuek badoso marajo ngoki membuek badoso maya marajoki di sinan kalau dipandang indak to bilang lamu banasinan bakato badan ayah onde nak kandung marajoki mencuci lana edit madit petupian mencuci lah di pencuran nangko jangan balik ala ndak pulang ke rumah sebalun ayah menjapui pai ke pencuran jangan balik lo anak ayah tapi kok tibo ayah menjapui babalik lalai pulang ke pondok sebalun datang badan ayah nam pondok jangan anak jangan ajak na manam pondok janyo anak jajak mandanga kato rupo itu lasana ngati anak nantu kalau itu kato ayah nang kato ayah baturuti ndak kabalangga dona ma perintah ayah ba itu kato anak tadi kato sampai anak mencuci anak di pancuran kalau nam badannya si Armadi barangke pulang nyokap pongondok ma barangke pulang nyokap pondok sedangnya jalan sama seorang jalan Armadi lambe-lambe marah nyokap pondok sedang jalan ni nyotot tinggal to bilang laupik Rosi tadi manganyo Rosi sedang di rumah sedang di pondoknya jo anaknya yo sadang membuai anak sedang balela anak balela anak di dalam pondok ba itu kalau kok dipandang sedang balela yu ma sedang balelanyo alelayu sedang malelan lelan anak tumpak dek badan Rosi tadi tinggal sedang malelan anak to japui pak badan si Armadi dijapui badan dirinya yo sedang berjalan marah ke pondok jalan nyo lambe nyoka mambutian yo indahnya nantali ala siap serato paku jo panoko lado dalam kambui unjui inyo berjalan lambe langambe
Mainyo bajalan nyo alambek-lambek sedang bajalan badaninyo. Ndak lamo inyo di bajalan latibo di laman pondok indak jale di badarosi manso suami kababali iyo lainyo si Armadi. Nyo naik ke pondok lambek-lambek kebetulan malang di badarosi nyo membalakang kalabu pondok sedang membuai anak. Armadi jalan yo sekutiko naik ke ate pondok ladang. Ndak babuninya maningke pondok baik tu hebat si Armadi Maba itu hebatnya si Armadi setolat tibonyo di ate pondok kalau nanupi rosi tadi sedang melela-lelaan anak juo. Lah nampak di badan si Armadi mansoyo nyato manso bininyo rambut panjang tegere-gere tajelo rambut kalantai. Nyotarui madapi lambek-lambek nyungkok dari belakang nyo sembah rambut nam panjang rambut tak sembah di pulun nyo pasiga di ate pondok. Tatangkok badan diri rosi awak tatangkok tali tibo nyo kabek jo tali nanyo agi diete. Satonyo dapet kane tali badan litak manggari dak talo awak talai tak sebantu itu. Awak indak badayo lai badan litak paku latibo nyo paku sekali bubun-bubun Majo paku sekali bubun-bubun paku lah saudara ngabean paku lah saudara tawan tabanam paku panjang limo satu tabanam paku panjang limo bakulit alang di udaro babunyi cacak di paranyo. Basi cece cacak di paran memaki-maki uye-uye memaki siamang dalam rimbo Mama maki siamang dalam rimbo ba itu kalau kok dipandang sainggonyo badan pak upi rosio nama rupai jadi cindai awak lita indak badayo paku tabanam badan tekabe. Nyo ambil lo dama kayu tadi nyo pareso sebagian punggung kiro iyo punggung balubang. Nyo tumbok jodama kayu punggung tetumbok jodama kayu bulie nyorosi kok dilie. Dipandang tubuh badarosi awak la normal cobi yang asoma Mawak la normal nyoaco biaso ala babalik nyoco biaso la barubah corosi dolu awak indak sadar di diri taga lampai di tengah pondok ndak tahu di tubuh lai. Anggaran seperampek jam pak ndak sadar diri lah cukui setengah jam ba itu kalau kok dipandang. Tinggalnya sedang pensen di tengah pondok suami ado di sampingnya nambah namo buyung Armadi. Yo anak babuai di buayan tingganinyo nambah tigo to japui anak di pancuran. Anak mencuci juga anak cuci baju lah selesai cuci pakaian. La sudainya di mana saya lambe jo japui angawa
Maya lambe joa menjapui awak lambe jua ya tiba di pancuran kato ayat tadilah sudah sebalunyo japui ke pancuran awak nak boleh pulang ke pondok. Mbak itu kato anaknya tadi tepat so menunggu ayah datang. Yo tinggal anak sedang di pancuran to japui armadi yo siro sima Japui armadi yo siro si tuma di badan si armadi nyo mencalik yo kabininyo. Katolah sudah dari eteknya dukun balian sabalun sadarnya cobiaso tali nak boleh dibuka-buka. Di sinan kalau kok dipandangnya calik jo di armadinyo geliang sekali nyo ko ano wala nyo geliang rokok ano rokok tageliang nyo marokok. Nyo unian jo badarosi sampai nyo tahu di armangadi ma Mas sampai nyo tahu nyo adi armadi ndak to bilang lamo bana labi rokok nambah bakal tawakar rokok labi baru di sinan kok dilihat. Lalamo juo pak inyo di pensan ado anggaran sajam labi sadar lah badan diri rongosi ma Yo sadarlah badan diri Rosi nyola normal cobiaso mengecek kabake suami onde udah dengan bana di mako anak badan awak iyo inyo anak nantuo bana mau piek marajoki. Kalau nang ketek jale di awak maso babuai di mako anak nyonan gak ngadang dai. Di makoda anak nang gadang mandanga kato rupo itu dia kandung Rosi dia udah kalau nyo anak nyo nang gadang anak menyuci ke pencuran ba itu kato badaninyo mandang anak mencuci ndela tinggi dari coy kola lewat hari pukul 1 ke mendake ke pukul 2 dape anak mencuci ju suruh babalik dana awak bekota sapo marajo ngoki dai. Mabekota sapo da marajoki mandanga kato bantu itu jale di armadi man solat sadar manurui kato etek baru nyobuka tali pangabe. Yo tali lah sudah dibuka nyola duduk Rosi sakutiko duduk lah dake si armadi lah bantu orang biang asoma malah bantu orang biasa dek kandung Rosi dia mola nyo awak ke pencuran nyo ambil sekali sabun mandi mola kita dia ke pencuran to suruh anak babali awak mandian badan Rosi mandanga kato bantu itu yala barangke nyo baduo pai baduo nyoba jalan marai nyoka pancuran ba itu Rosi jo arma di mae
Oba itu Rosi Jo Armadi barangke badan dirinya. Ndak lama kita bilangkan dek lama bakal lamoan sampai lainnya nambah dua lalat tiba di pancuran. Wala latibonyo di pancuran Satu latibo di pancuran Mengece inyo baduon nak kandung anak ayah Hoba balik lalai nak marajoki Abian kain nambah cuci jamu Lekain kajamuran na jamu la kain nak kajamuran ba itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu babali anak tu tadi hosato babali marajoki naninyo kalau dipandang alamaranyo ke pondok sadang jalan kalau dilihat yo sadang berjalan ke pondok ndak lamu inyo di jalan dek lamu bakal lamuan di sinan kalau dipandang sampai ke pondok badan inyo dek latibo inyo di pondok dijamu kain tu tadi sadang menjamu kain yo selesai kain bajamu naninyo mangasuh adik di buayan sadang membuai adik tinggal ninyo dake pondok dijapui ayah jo mandenyo tuan. O dijapui ayah jo mandenyo Sato dijapui ayah jo mandenyo Tumpak di badan si Armadi Nyo mandian badan si Rosi Yo mandian ninyo elo Alah nyo mandian di pancuran Ukuran sabun labas sabun Indak to bilang lamo bana De inyo sudah bamandian De ala sudah mandi di pancuran Nyoba pulang ke pondok Bajulah sudah digantinya Si Rosi elok co biasa lah bantu manusia Biasa balik tuan. Oh bantu manusianya normal babalik baik itu kalau kau dipandang jalan baduonyo ke pondok Hondak guna to bilang lamo bana panek dek lamo di bajalan dek lamo bakal lamoan sampai ke pondok badan ju bagalak-galak ate pondok tuan. Oh bagalak-galaknyo ate pondok bagalak-galaknyo baduo Bayo nyo tiga baranak kok nang kete anak di buayan Hoba itu kalau kok dia pandang lah bantu dolunya babalik Sayo sakato ate pondok tuan. O sayo sakatonyo dake pondok Sadang di pondok bagalak-galak Takana di badan Armadi Janji jo ete dukun balian Ho baru bakato si Armadi Onde dia kandung Rosi dia marajoki anak ayah tinggal di pondok kalian nambah tiga ayah keluar gak sabantana Oh ayah keluar nak gak sabanta mandanga kato rupo itu
Hola sanang hatinya badanana o barangke armadi kalua panek dek lamu di bajalan sedang bajalan jalan yu kain cawu panjang sambilan leput tajelo di barando panek dek lamu di bajalan o jauh batambah pie ju indah to bilang lamu bana tibo di pondok badan etek baca assalamualaikum Tuhan oh baca assalamualaikum menjawe etek dekat pondok alaikum salam kato etek naik lana ete pondok oh naiklah badan si Armadi Satu nampak Armadi datang kabar Armadi kato ete ba kok kabar datang kamari yolai batamu nang sabui dulu onde te dengan bana batu mate kato ete yo itu bana kejadian kironyo badan diri rosinyo iyo mati balik kaduya marupai menjadi cindai yo cindai kato awak di kampung kuntilanak basorang di kota memang yo batu kato ete kini nyo ala nyo awak ambil cobiaso kok tali lah sudah tadi bakabean paku tabanam di kapalo lah sudah bomandian di pancuran kini lah normal cobiaso te Oke nila normal cobiaso mandanga kato rupo itu lagala ete memandangi jadilah balik lek tu bini yang cobiaso iyo te kato Armadi ho mandanga kato rupo itu nyo ambil bare 7 inci satu nyo ambil bare 7 inci nyo ambil 5 sabua nyo siangkan 5 sekali Oli maulah sudah dipotongnya onde nak kandung Armadi oh tapi hari pukul 6 sanjo angseraan 5 di rumah ba itu kato badaninyo oh mandanga kato cuy itu onde te dengan bana aguno 5 tasera kato sampainya laman jawe onde nak kandung dangabana iko pajau kato 3 bulia jan datang kawan-kawannya jan datang cindai samo cindai jan tibo kuntilana samo kuntilana iko pajau ho kato 3 na Iko pajau nak kato 3 ba itu kato badaninyo mandanga kato rupo itu malasanang nyo hati nyo badan Armadi ho sanang hati ndak tawado na 5 wala nyo ambil onde te dengan bana ndak ado letek lain pado iko ho mandanga kato dari Armadi ndak ado le nak lain pado iko nan biasa nyo etek nan tahu ho kato sampai sarupo itu babalik Armadi ke pondok nyo oh babalik Armadi ke pondoknya dek lah babalik ke pondoknya ndak lama inyo di bajalan sampai ke pondok badani
Setelah tibanya di labuh pondok baca assalamualaikum menjawab badan orangnya nambah dua nanciek badan diri rosi nanciek badan marajoki yola anak di armadi. Waalaikumsalam ketoinyo naik latuan ate pondok. Naik layai badan ayah lah naik badan si armadinyo lah duduk sampangaran mae. Yo inyolah duduknya samparan duduk di pondoknya batigo nanci anak sedang babuai sedang ayunan di buayan. Ba itu kalau kok dipandang naninyo kalau dilihat tumpak di badan rosi tadi. Mama inyolah salase onde udah dengan bana. Yodang ade ayam marajoki makan ledawa batigo ambo mamasa la salang asedai. Yo ambo mamasak madala salasai ba itu bana katoinyo mandanga kato cuy itu jadi dia kato badannya si armadi ala kamulainya makan. Lata-lata nasi dipandang mulai batigo sama makan barakat sanang dalam hati Barakat sanang dalam hati, sunyi di dalam pemikiran, sajuk di dalam kiro-kiro. Masalah saya makan jo minum, deklah sudah makan jo minum, pinggan nang kumua kaba cuci, nyo cuci di anak sekutiko, yo tumpak di badan diri rosi. Iyo baduo jo armadi basanang-sanang ate pondo sayo sekato badani. Sayo inyo di pondok ladang dan anak lescu itu pulau anak bahagia memandangi. Dek mandenyo ado di rumah ba itu kalau dipandang lawan cali ayah jomangane otuane. Oh mancaliaknya ayah jomande basanang-sanang badaninyo. Ba itu anak kok dilihat nambah namo pie. Oh maraja
Tindak dibilang dola mo bana biari sari tu malam nyoy lekat tidur. O sakalo lalo arisi yang tumpak di badan si Armadi. Indah ado inyo dopai karimbo lai inyo janji lah sudah jo etek dukun balian. Anggaran seminggu kini lumbulinya ditinggalan sama laki normal cobiang asoma masa malaki normalnya aco biasa di sinan kalau dipandang nan Armadi ndak karimbo ndak ado pai ambil rotan ndak ado pai ambil manau ba itu boyong si Armadi entong di pondok jo siro si Mentong di pondoknya aja si Rosi ndak to bilang do bilang lamo ndak disiko di palamo antaro inyo ampe barana nang kete anak dibuayan kok nang gadang anak lagadi lai sayo badaninyo. Manyo calik di badan Rosinyo pandangi suaminyo tadi ndak pernah berang bagi anak ndak mencuba mengecek kasar ndak pernah mengecek kare sanang hatinya badan Rosi mencalik tingkah si Armadi mencalik tingkahnya si Armadi sanang Rosi ndak tambah de ala sehari 2 hari ala mencapai 3 hari. Urang sorang baduo di kampung ala tahu orang betetangga la jale di urang dalam kampung. Iyo di toko masyarakat mansorosi duit babali iyo lah bini si Armadi babali elok cobiaso menurut sejarah ditarimo inyo balik kaduya jadi cindai dapetnya tangko di Armadi manyopaku kepala di hati nyopaku bubun-bubun nyopungguang balubang na nyotumbok ba itu dibuyang Armadi yo kinilah normal co manusia biasa tapi ndak ado kabanyo dake narami entong di pondok jo anaknya mentong di pondoknya aja anaknya ndak ada dok keluar pondok ba itu dalam sejarahnya orang lah banyak tahu di kampung lah jale di toko masyarakat nagari bertambah maju ju orang bertambah rami ju ba itu kalau dipandang ndak to bilang lamu lah jale de orang kampung seminggu sesudah itu Armadi bisa bau sangau Armadi lah bisa nyoba usaha agak saja badan Armadi usaha tetap masuk rimbo karajonyo ambil otan ko ado otan ambil ko ado manau nyo elo di maka mungkin dapet pitit
itu sao siar mangadi Yo itu nyosao Pak Siar Madi ndak to bilang lamu indak guno to etong lamu agak sajo di badan inyo. Yo kalau nambah dan Pak Anyo Rosi tadi samanya inyo ala di pondok ndak ada paikan nambahnya. Kok batamu banajo urang naninyo indak kamangecek mencali indak mencubo manaku saja orang pandangi. Ba itu sifat badan inyo luak suami jo anaknya Maluak suami jo anaknya ndak pernah berkumpul karena banyak ndak pernah dake kawan-kawan entong di pondok ladang coy itu badan diri Rosi. Barulah tahu kampung ke kampung lah jale jauh jo hampir mansorosi normal babalik baru ditambah namo inyo baru banamo Rosi cingindai Lalaki namanya di toko masyarakat mansonyo badan bini si Armadi banamo inyo marosi cindai ba itu kalau kok dipandang yo indah to bilang lamo abi hari baganti hari abi hari baganti pakan yo sapakan jodoh pakan nabi pakan baganti bulan masa bulan Pak jo 2 bulan lah cukui ke 3 bulan lah ka masuk kampe bulan ninyo tu balik baturutan Yo inyo babalik nyo abaturutan orang nagari lah tahu pulo tapi ndak bisa memberangi badan Armadi ndak bisa lo inyo disalan. Walau nyo cindai Pak na nyo rubah jadi manusia nyo tetap indu anak nyo tetap nyo bini di Armadi sedangkan Armadi ndak merasa rusuh sedangkan Armadi ndak merasa takui. Inyo sebagai kamamakai ndak ada merasa rusuh mangalo awak ketakutan di Yo mangalo awaknyo ketakutan ba itu bana kok dipandangin ndak to bilang lamu ndak paralu to etong lamu agak sajo di badan inyo agak di badan diri Rosi umur bertambah lanjut ju yo kalau nanopi marah joki anak bertambah gadang ju Yo anak bertambahnya gadang yo di sinan kalau dilihat agak sajo di badan inyo. Yo tumpak di badan Pak diri Rosi lai sayo jo anaknya abi tahunnya setahun itu. Lah setahun lo baturutan inyo babalik sajak berubah jadi manusia sajaknya ala berubah elok. Lah setahun lo labih baturutan anak bertambah jadi juma
Yo anak bertambah cadik yo biari baganti hari ado harinya sekutiko lama lang anak badarosi yo inyo anak nang ketek nambah namo si maragando lama lang anak nang ketek dapet penyakitnya penyakit lalu lah dapet inyo dikat ma ditangkapan iyo tangkapan baso kampungnya lah dapet penyakit lalu ndak dapet ditolong lai meninggal anak nang ketek aja lula bilangan sampai aja lulanyo bilangan sampai nyawanya japui di nampunyo nyoba nyawa dengan satu ndak dapet tertolong lai dapet kabar orang nang banyak manso anak badan armadi yo inyo anak nang ketek lama ninggalkan penyakit lalu lah datang orang tetangga lah tiba orang nan banyak oh Tuhan oh lah datangnya orang banyak di sinan kalau kau dipandang lah tiba orang nawasamo ke pondok badan armadi Oka pondoknya badan armadi di sinan kalau kau dilihat dek latibonya dake pondok tentunya anak memandian ada jo mengali kubur oh selesai anak pemandian babungkui jo kain kapan diantaninya ke kuburan yo satu latibo di kuburan anak lah sudah berkuburan maratok badannya badan armadi sarato inyo piero ngosima Masarato inyonyo piero sila marato lo paro sita diva itu kalau kau dilihat tapi nyo malu mencaliak karena banyak adolah orang pak babisik-bisik le sabana kuajanyo anaknya mati kalau nyo menurut nyo nan biasa lah ukuran kemeninggal ko anak rosi iyo nyo anak nyo nan bonsu lendak gara-gara inyo berubah jadi manusia sebab cinta inyo dahulunya inyo turang jadi-jadian lain dak inyo nama minum darah mangkonyo anak pendek umur Mamangkonyo anak pendek umur mandang kato rupo itu sinan bakato rana banyak tak kemungkin lo serupo itu inyo lo nak membunuh anak inyo lo nak maniayo anak iko mungkin iyo aja nyoko mana dan sampai ko dapet penyakit lalu tangkapan ketua wak kampung mangkonyo pendek umur anak deklah sudah nak berkuburan banyak babalik pulang
mana banyak pak babalik pulang babalik-baliknya orang nawat samo tinggal lainnya batigo di pondok tentu badua balik buki iyo bajua di pondok tu. Ba itu kalau nam biasa indak to bilang lama bana di sinan kalau kok dipandang tumpah armadi kok dilihat ibu hati bukan kemain anak namun sulamani ngama anak nambon sunyo alamani nggak disinan kalau kok dipandang agak saja di badaninyo maalun badannya si armadi bayo juonyo ajo si rosi sarato anak nanggadang anak lagadi anaknya rancak pak dipandangi nambah namo si marajoki iolah anaknya nentu anak bertambah gadang juga itu anak si Arma Iyalah anaknya si Armadi lah babuean kamarnya asyang iyalah dake pondok tadi karena anak lah gadang anak guno to etong lamo inyo sayo katiganya Oinyo sayo ketiganya sayok sekato pak ketiganya nagari bertambah baju tuan Oh nagari bertambah maju, nagari bertambah maju jo di sinan kalau kok dipandang. Oh anak bertambah cadik jo abi di sinan kalau kutoetong abi hari baganti hari, abi hari baganti pakan, abi pakan baganti bulan. Oh sabulan jo 2 bulan, setahun jo 2 tahun, lah 5 tahun sudah anak dimaningga. Anak nan sadang gadi-gadang ranca anak bukan kemain ranca anaknya ndak tabado nambah namo pie marajoki tuan nambah namo pie marajoki di sinan kalau kok dipandang indah to etong lamo ndak paralu to bilang lamo bana yo agak saja di badan inyo ado harinya sekutiko tumpak di badan si Armadi inyo tu pai karimbo cari manau yo pai karimbo cari rotan tinggala anak jo mandenyo iyo lau pie rosi tadi sarato jo pie marajo ngoki tuan O sarato jo mande sakutiko sedangnya duduk di pondok kok dipandang
Ho bakato mande badaninyo onde nak kanduang nak marajoki. Ho carilah nak kutu mande carilah kutu di kapalo mandanga kato rupo itu jadi mak kato badan marajoki. Honyo cari kutu badan mande sedang mencari cari kutu ari sedang tengari tapi nampak lapaku di kapalo. O mangece anak bake mande onde mande dangakan bana manga bapakku kepalo mande ado paku mak di kapalo amak ba itu kato badaninyo. O mandanga kato rupo itu onde ko iyo na ado bapakku cabui lapakku di kapalo. Oh tapi sabalun nak kepala dicama paku dicabui sabalun dicabui paku mande ada pasan di badan mande yo nak. Oh ambillah nak rambut di kapalo ambillah rambut tu jualai simpanlah rambut elok-elok jangan sampai hilang nak rambut mande tuan. Oh jangan sampai hilang dana rambut mande ba itu bana kato inyo mandanga kato co itu jadi mak kato badan marajoki. Honyo rambut ya rambut badan mande rambut panjang sabantu itu nyo ambil rambut tu jualai lah dape rambut tu jualai nyo simpan rambut elok-elok simpan yo nak rambut mandeko rambut nak jangan dilangkan. Oba itu kata badan inyo nyo simpan rambut di marajoki. Hoinyo mencari kutu juo onde nak kandung anak mande cabui lepaku anak di kapalo yo nak. Ho mandanga kato rupo itu nyo mandanga kato dari mande nyo parentan di badan mande. Honyo cabui paku di kapalo paku tak cabui di kapalo mabuni sepatu itu enggak mangguru karyang hari dipandang bakulit alang di udara mengirap badan diri rosi nyo barubah. Ho jadi cindai ma Inyo barubah balik jadi cindai barubah balik co biasa menghilang inyo babalik kikik-kikik kan galak dalam rimbo. Oh mengece inyo kana onde nak kandung marajoki mande nak dapet di rumah lain karena anak lagadang abe anaya elo elo. Abe anayana elo-elo ari bertambah petang jua petang bajawe dengan sanjo mandela hilang dipandangi babalik buyung siar mah. Adi ma Oh babalik buyung si Armadi seto babalik buyung Armadi di sinan kalau kok dipandang dicali anak lah menangi dipandangi nambah namo piak marajoki bakato Armadi kanak nyonde nak kandung sayang ayam manga menangi marajoki aku sabab kerana nyo kato sampai sebantu itu masujui anak badan inyo yo kabake badan ayah honde ayah sayang jo awak waya dangakan bana lah salah gadang ya badan awak.
Tadi awak mencari kutu mande sedang mencari-cari kutu. Ado bapakku di kepalanya suruh cabut dindekan bang mande lah hilang ya dari rumah. Ba itu kata badan anak yo pak mandanga kato dari anak lamo taman wang siar madi tuan. Ola mo taman wang buyong armadi taman wang inyo mandanga kato anak disinan kalau kau dipandang. Kalau iyo nak sebantu itu dialah ya cari mandi biarlah ya cari dulu. Tagak latan rak dinan tanang batanang lana dake pondok tinggal badannya marajoki biar maya cari mandi na biarlah ya nak cari mande ba itu bana katoinyo disinan kalau kau dipandang barangke ayahnya sesanjo tu. Dicalik kapincuran tadi diimbau-imbau namo Rosi onde dia kandung Rosi udah. Baliklah dia co biasa pulanglah dia co samulo kita basatu abe anak-anak yo dia. Jangan cuy itu jo badan kami udah sayang kebake Rosi baliklah dia badan Rosi tuan. Baliklah dia badan Rosi ba itu kata badan inyo disinan kalau kau dipandang. Ndak guna to etong lamo ndak guna dibilang lamo bana. De inyo mencari juo indak ta etong rimbo dalam mencari Rosi masuk rimbo tuan. Biari baganti hari baganti pakan nabi pakan baganti bulan sebulan mencari Rosi na Rosi ndak bertamu makan indak minum pun indak. Entong mencari bini juo ndak ado bini bertamu ala mencari tio hari kok lita inyo baranti ndak ado makan dengan minum tuan. Ndak ada makan dengan minum ba itu armadi cari Rosi tinggi buki lakanyo daki kok lurah kanyo turuni kok kampung lakanyo jajah. Indak ta etong buki nanyo daki indak ta bilang kampung nanyo jajak nana Rosi indak batamu bini nan pai indak basuh pai. Ona Rosi ndak basuh dek lalita mencarinya sepan rimbo lalita mencari kampung ke kampung alun juo Rosi batamu. Sainggonyo armadi dek mencari lah 6 bulan mencari Rosi indaknya Rosi ke batamu para sayan badan ramadi mencari Rosi masuk rimbo. Ndak ada makan jo minum salamo hari 6 bulan badan tinggal kulit pemaluit tulang tuan. Tinggal kulit pemaluit tulang bantu manusia tangkoraknya berjalan latakui orang memandangi mencalik badan si armadi.
Hoi nyo entong mencari juo mengecek-ngecek sama seorang balik la rosi adik udah coy itu kato badan inyo abe anak-anak dia badan awak tuan. Oh semua bean dia anak awak di sinan kalau dipandang anta malang anta nyumuju hola malang tibonyo di armadi lalapan bulan ndak makan ndak minum aja lula bilangan sampai meninggainyo. Hosi armadi Oh meninggal badan siar madi aja lula bilangan sampai nyoba di orang ke pondok ladang. Oh ketampe badan anaknya yo ke rumah marajoki. Oh iya ke rumah marajoki de ala baba mai ayah pemandian mai elo elo Bamandian mai elo-elo di sinan kalau kau dipandang dak guno tuetong lamu bana. Odek mai ala bamandian nama ngali kubu dojo tentu dia gie kain kapan ukuran sumbayang. Hodi bawa lainnya ke kuburan setelah tiba di kuburan badan si armadi marato upie pai marajoki tuan. O marato la upie marajoki onde ayah sayang joawa nda ibu ayah joawa doya. Honda ibu ayah jo marajoki awak seorang ayah tinggal kamambo kamangadu bake siapa ya minta tolong tuan. Oh bake siapa ya minta tolong coy itu bana katoinyo ndak guno to etong lamo. Oh di sinan kalau kok dipandang namanya ala babalik tinggal anak badaninyo tinggal upie marajoki tuan. Oh tinggal upie marajoki tinggal inyo di pondok ladang awak seorang tinggal di pondok. Oh entong menangi juo aye mato badarai mau jan labe aye mato. Oh kasih ayah kamangadu adik mati mande ndak ado ayah ganti arak penawak dape ayah meninggal pulo. Oh tinggal seorang ya awak di pondok awak ndak ado bapa mili apo kadayo ya anak ayah tuan. Yo kadayo ya na ayah abiari baganti hari
Habi harinya baganti pakan, abi pakan baganti bulan, sabulan jo 2 bulan, abi bulan baganti tahun, setahun ayah sudah meninggal, lah tinggal seorang marajoki Tuhan. Olah tinggal seorang marajoki, tinggal di pondok tengah ladang. Ode awak kini tinggal seorang di sinan, kalau kok dipandang petang kami malam Jumat, tak kalau badan dirinya yo lau piek marajoki. Yo awak tak kalau mimpi tibo, raso datang mandekainya, nak kanduang ngupiek marajoki yo nak. Hokana do rambut mande ma batinggan, sabanyak rambut tujuh alai. Sabanyak rambut tujuh alai, iyo nan awa ambiek dulu, nan ba ambiek di kapal lo mande. Ho ambil lah rambut nak tujuh alai, tanam lah rambut nak nan tujuh alai, kubuan rambut nan tujuh alai, nan kubuan jangan jauh-jauh. Ho kubuan lah nak di laman pondok, ba itu kata badan mande, kata sampai sawah katu itu mimpi sampai nyota cinta Tuhan. Oh mimpi sampai nyota cinta, tak cinta tekana pulau di sinan kalau dipandang. Oh nyo ambil rambut sekali, nyo ambil rambut nan tujuh alai, nyo buek lubang sekutiko, nyo kubuan di laman pondok, seto tak kubur rambut tadi, rambut tak kubur ditimbuni Tuhan. Rambut tekubur pak nyotimbuni, satu sudah rambut batimbun. Di sinan kalau kok dilihat, satu lah rambut berkubuan, nyo naik kate pondok, hari sadang pukul 2 malam, nyo ulang lalok babalik. Tak kalau badannya marajoki, sekalo lalu hari siang. Paginya hari dipandang, satu lah jago dari lalu. Kaluannya dari pondok ladang, mencalik kalaman pondok, tumbuhlah bunga sangat kambang Tuhan. Tumbuhlah bunga di halaman, dicalik bunga nan tumbuh. Bungonya sekutiko nan tumbuh, bunga indah nan lain. Tumbuhlah bunga pak sarumpun kambang. Ndak tabadodo rancaknya bunga, tak kajui badan marajoki, tantang rambut nan ditanam bana, di sinan bana tumbuh bunga Tuhan. Di sinan bana tumbuh bunga, dicalik bunga tu tadi. Batang satu bungonya 3, nama bunga 3 macam, nan cie bunga inango, nan cie bunga panggil-panggil, nan cie bunga cinto-cinto. Itunya bunga nan ada pak tumbuh di laman, batang cie bunganya 3 Tuhan. Batang cie bunganya 3, ndak guna tuetong lamo bana, bunga nang kambang sangat elok. Tinggalan sabantu itu, tinggalan sarupo itu, indak tuetong lamo bana, ndak para luto bilang lamo.
Di sinan kalau kok dilie agak sajo inyo to tinggan to japui nagari jauh ado nagari sangat jauh yo talataknya di luar mana jauh di luar kok dilie di mana nagari sekutiko kok kini daerah pasar Suranti Kota letaknya di lapi jalan gadang di sinan kalau kita pandang ada orang kaya di nagari sakitlah anak badaninyo yo sakit anaknya sekutiko macam-macam dukun mau be bagai-bagai orang nanti bonan sakit ndak namu cegah wa itu anak Kolanan sadang lasaki Baik tu anak dan sedang sakit di sinan kalau kau dilihat mandak guna tu etong lama bana laba macamnya dukun ado lah dukunnya nanti bo oh carilah nangkau be anak Nangkau be anak kok kini anak sianyo nan saki anak Pak RK di nagari Mana Pak RK di nagari siako namo badan anak siapo galajo namo di sinan kalau kok dipandang siako namo badan anak banamo inyo buyang kibang Mabana mo inyo buyong kibang kalau nan kibang kok dilihat sedang sakit tabuju bana anak rangkayo di nagari anak Pak RK dalam kampung anak seorang tongga babel yang di sinan dukun kamangece ado laube untuk anak kok leka cegak cobiaso Kok leka sehat co samulo carilah bungo 3 macam 6 bungo nanti 3 macam batang 1 bungonya 3 asa dapet bungo co itu anak koelo co biang asoma Mana koelo aco biaso di sinan kalau dipandang mandang kato rupo itu agak sajo di badan inyo agak di badan Pak inyo tadi parentan orang di kampung barabalinyo ka di Bali barabayinyo ka di Bayi di sinan kalau kok dipandang adolah orang mengece anondai Pak RK dan abana ado di daerah Pulau Kembayang tinggalnya bungonan ado tumbuhnya di laman pondok anak rang bansik di nagari nama uni pondok anak gadis seorang asal bisa memintanya minta lah bungo kanang gadi buliena elo badan kibang Pak Memandang katoco itu di perintahan orang namanya untuk meminta bungonan ditumbuh di laman pondok para balinyo ka di Bali
Lah datang orang pak nama samo datang orang pai kamu dia nyo pakai kereta reng lima Makok manso itulah dating di kampung kalau ada kereta relia larang kayu gadang bana kalau ada pakai kereta cie larang kayu elok bana pakai kereta rasola pakai oto. Ba itu kalau manso itu barangke orang nambah samo menuju daerah Sikumbayang. Iyo katampe marajoki kamambali bungonan tumbuh maka membalinya bungonan tumbuh indak to etong lamo ndak paralu dibilang lamo agak saja di badaninya latibo orang namanya setot tibo di laman pondok baca assalamualaikum salam kata orang nyojawe di badan marajoki Kia ka bapak datang kemari bersama-sama ke pondok ambo bersama-sama pak ke pondok ambo di sinan kalau dipandang agak saja di badan ini onde nak kanduang namudoi onde nak kanduang nangga dia minta apa bungoko segala setangkai yola bungonyo dake laman pondok ba itu kato badan inyo ndak dapet minta ambo bali mandanga kato rupo itu onde itu nanapa minta ambil lapa bungonan tunggu apa ambil lapak bungonan tumbuh mandangala dapet izin di nampunyo pondoknya ambil bungo 3 tangkai satu mulai ambil para tamu iyo karamat pak bungonan tumbuh ndak talok bungo digati ndak talok bungo diambil raso satu tibonya tangan tibo tangan menggati bungo raso tabaka dirasoi takajui orang nambah samo dari seorang ala baduo dari baduo laba 3 manggati bungo sadang tumbuh bungo ndak talo kanai gangati bungo ndak talok dopak kanai ganti ndak bisa bungo digati di sinan kalau kok dipandang babali orang nambah samo dilapor tantu pulang ke rumah kabake Pak RK tadi ndak lamuinyo sedang jalan sampai ke rumah badan Pak RK lah dikaban bake Pak RK lai bisa bungo diminta tapi ala kami mencuba bungo digati indak tangalo Pak bungo digati nyo indak talok mandanga kato rupo itu bertambah pane Pak RK tadi gilo dia po badan buyong pasir dia badan nang kini bungo nan tumbuh digati ndak bisa takut indak menggati yang pakai tangan mandanga kato rupo itu cubolah Pak kalau nak percaya mandanga kato dinampai barangke Pak RK jo Pak dukun
Mabarangke Pak RK nyo jo Pak Dukun ala barangke badan inyo sedang berjalan narak kemudian nyo pakai kereta reli. Babarangke wasamo-samo anggaran 20 orang mungkin nyo de itu kok dilie indak di jalan di Palamo. Ndak guna to etong lamo bana sampai ke Bukit Sikumbang ayang Yo sampai ke bukitnya asik kumbayang di sinan kalau kok dilihat setelah tiba di laman pondok baca assalamualaikum waalaikumsalam katonang adi yo lau piak marajoki onde nak kandung nang adi minta bunga tumbuh di laman untuk kau be anak apa na mau untuk kau be na anak apa mandanga katoco itu di sinan kalau kok dipandang menjawab badan marajoki ambil lapak bungonan tumbuh nyo ambil dirang basamo sarato Pak RK tadi satu mulai mabungo bagati satu kamulai bungo diambil raso tabaka tangan apa maraso tabakanyo tangan apa di sinan kalau kok dilihat indak to bilang lamo ndak perlu dihitung lamo ado anggaran 20 orang ambil bungo indak nantalo cie juo babalik Pak RK katampeknyo pulang Pak RK ke rumahnya taman wang tiba di rumah Taman wang tiba di rumah setot taman wang tiba di rumah panganam ya bungo anak bertambah sakit juga di parentan Pak anggota nam banyak nyuagi kabakaran kampung sianam bisa ambil bungo nan tumbuh nanti tangkai batang satu bungonya 3 kok sempat nama ambil laki-laki diangkat jadi anak ambo inyo joki bang badusana tapi kok nama ambil perempuan dinikahan jo anak ambo Madinikana Joana ambo wa itu bana kok dipandang agak sajo inyo mengecek sebantu itu orang kayo dalam negari orang kayo orang terpandang Pak RK bana memarentan barangke segala masyarakat ambil bunga di pondok langadang Tuhan Mama ambil bungonya di pondok ladang di sinan kalau dilihat indak to etong lamo ndak paralu to bilang lamo agak sajolah di badan inyo maalun badannya tadi leklah banyak Pak orang nama ambil bunga lah bagantian orang nanti bo bagantian orang lah datang dari jauh orang lah tiba dari jauh orang lah datang
Di sinan kalau kok dipandang indah to bilang lamo bananda para luto etong lamo. Di sinan kalau kok dilihat coy turang nanti boy ndak nantalo ambil bungo Yo indak nan talo doa ambil bungo indak nan tembus cie ju ambil bungo tumbuh di laman ba itu kalau kok dipandang coy itu karamat bungo nan tumbuh coy itu karamat bungo nanang adoma Dari jauh orang latih bokam ambil bunga dan tumbuh bunga nak taluk digati orang bunga tak bisa diambil orang lakamolan orang nambah samo bamimpi lah dukun nama ube nangka bisa menggati bunga nangka bisa mencabui bunga hanyalah orang nam punya pondok Anyo orang nama nanam bungo nam punyo bungonyo nak kabisa luaknyo pado lain itu nak kabisa mangati bungo ndak kabisa ambil bungo itu mimpi dukun nanti bo Tuhan Itu mimpi dukunan datang dek mandanga mimpi bantu itu mimpi sampai nyota sinta takana pulo Yonan malam semalam itu ditunggu hari esok mangko diagi kababa ke paer kamasonyo bini mimpian Mansoco itu mimpi awak ba itu kata badan dukun indah to bilang lama bananan malam semalam itu hari malam kalau dilihat paginya kalau dipandang barang ke dukun tampe Oh barang keinyo tempe paerkanan pagi sepagi tutuan Onan pagi sepagi itu deklah barang ke tempe paerka sampai ke rumah badan apa satu tiba di tempe apa Yo baco assalamualaikum menjawab inyo paerkatu Waalaikumsalam kata apa naiklah kate rumah yo aku sabab karanonyo pagi-pagi gae latibo
Oleh ko ado ko berita baik itu kata badaninyo baru menjawe gaet tadi onde Pak RK dan abana tadi malam membawa mimpi. Yo alam mimpi badan nambo mansonyo nangka bisa manggati bungo nangka bisa mencabui bungo anyo lainyo nampunyo pongondo Tuhan. Oh anyo inyo nampunyo pondok luaknya pado lain dari itu nambungo indak kata gati nambungo indak kata cabui. Oh mandanga kata rupo itu bakato Pak RK tadi ko iyo sabantu itu kita pai tempe nanggadi janjikan ala kita buek sianan bisa ambil bungo. Pokok sempat inyo laki-laki to ambil jadi anak awak. Kok sempat inyo perempuan to jadikan jadi minantu gae. Oh dijadikan jadi minantu itu bana kato inyo mandanga kato rupo itu. Oh disinan kalau dipandang bakato gae tu tadi onde Pak RK dan abana kalau sejarah nampunyo ladang memang gak soleh dari dulu. Nama solenyo dari dulu orang tu mansoda ulunya. Inyo baduo baradik kakak wakatu adiknya kakak lain meninggal mande badan inyo ndak lama sudah meninggal marupai menjadi cindai. Jadi cindai kata awak di kampung kuntilanak kata orang kota ndak lama sesudah itu nan cindai nyotangkok dia yanyo berubah jadi manusia baliknya elok cobiaso kepala bananyo paku. Ndak lama sesudah itu baru balo balik jadinya cindai balik sampai kini ndak pulang-pulang sampai meninggal ya nanggadi Tuhan. Sampai meninggal ya nanggadi mandanga kata rupo itu di Pak RK lain jadinya. Onde gae dangakan bana kotaknya dapik bungo be anak amboko kamati juo biar lainnya rupo itu. Honam pokok dapik bungo be anak biar lainnya dasar dari keluarga manusia menjadi cindai. Nam pokok anak dapik ube gae. Nampak ko anak dapet ube mandanga kata rupo itu. Hola sanang hati gae tadi kalau iyo sabantu itu mau kita painyo tampe nampunyo bungo nan tinggal di tengah ladang ba itu kata badaninyo. Di sinan kalau dipandang indah to bilang-bilang lamo dak paralu dibilang lamo barang keinyo sarombongan menuju daerah Sikumbayang Tuhan. Oh menuju daerah Sikumbayang di sinan kalau dilihat ndak lama inyo di jalan.
Yo sampai waktu yo jangkonyo tiba sekali di laman pondok seto tiba di laman pondok nyo baca di Pak RK Assalamualaikum menjawe badan arang nagadi yo lau piek marajoki Waalaikumsalam kata nanggadi Aka bapak kata nanggadi Menjawe Pak RK lambe-lambe Onde nak kanduang namudoe Kok dapet kandak badan apa Tolong ambil anak bungonangko bawa ke rumah badan apa tolong dibawa bungonangko Kau be anak badan apa Oba itu kata badan ninyo Bakato badan marajoki Onde apa dangakan bana Ambil lapak mungonan tumbuh Nanambo indak kamalarang Nanambo indak dapat kamanaga Kato sampai sebantu itu jawapan badan apa Kok mambil bungona orang lah banyak Olah banyak nama gati bungo digati indak tagati kondak nampunyo mambil bungo nam bungo indak na Olah kata gati Nambungo indak dona kata gati mendanga kata rupo itu di sinan tamanwang nyawa marajoki sadang mamanwang marajoki bakato Pak RK tadi onde nak kanduang nanggadi kok lay dapet bungo babao nanggadi ke tukang bawa bungo bawa ke rumah badan apa Kok lah cegah anak cobiaso janji apa sudah baratokan Ala janji nak badan apa siana bisa mau be anak iyo jo bungo nan tumbuh ko Kok sempat inyo laki-laki diambil jadi anak apa Kok sempat inyo perempuan kajadi minantu apa na maka jadi nak minantu apa mendengar kata rupo itu menjawe upi marajoki Onde apa dangakan bana beko bisa bungo bawa kok cegah anak badan apa nambedonyo anak apa nak namu Malu beko pak nampak jo ambo orang bansek dalam kampung ambo anak yatim piang atu pak Mambo anak pak yatim piatu orang indah ado bapa milih orang dak ado badus anak kami ko orang tabuang ba itu bana katoinyo mandanga kato rupo itu onde nak kanduang marajoki ko itu jangan dipikirkan Namun nak tanggung jawab apa marajoki jan bapikir na Marajoki nak jan bapikir mandanga kato rupo itu mandanga kato dari apa lasana ngati marajoki
Dek kalau iyo pak serupo itu biambo cubo bungo bambi nyo ambil bungo di Marajoki nyo cabui bungo nan tumbuh di laman pondok satu nyo sembajo tangannya jo ure lata cangabui Majo ure nyo alat tacabui mantuk mencabui kayu ketek mantuk menyembah daun sajo indak nambare dipandangi baik itu orang memandangi manggil yang orang nambah sangamu manggil yang orang nambah samu dek lata cabui bungo tadi di bawah raka luayo nyuara ke rumah pak tadi yo na rumah pak RK ndak guno to bilang lamo dek lamo lambe di jalan sampai ke tampe rumah pak RK baru bakato marajo baru batato nyo Marajoki onde apa dengan bana oh buwe lalu bang pak gadang-gadang mendanga ketoco itu oh nyo buwe lubang gadang-gadang lah sudah lubang tabuwe di laman rumah badan apa oh nyo tanam bungo babalik sudah nyo tanam ditimbun nyo lah tumbuh bungo co biaso segar daunnya coba semulo oh di sinan bakato Marajoki nama anak apa nan sedang sakit menanga ketoco itu oh nyoba Marajoki di badan apa sedang tabuju anaknya ditampe tinggi dua oh sedang tabujur tampet tidur setonyo calik di Marajoki nyo ambil bungo kalaman nyo gati bungo tigo tangkai nyo bao dake urang nan sakit iyo kadake anak apa di sinan kalau kau dipandang agi lakan panjang pak ambo gak salai nyo agi di badan apa seto dapet kepanjang salai nyo lataan setangkai bungo di kanyang setangkai di ulu hati setangkai di ampu kaki nyo selimuti jo kain panjang dari ujung kaki ke ujung rambut selesai nyo menyalip muti Marajoki pai kadang alam onan matu bilik pak untuk ambo dialah dalam kamar ambo jangan di luar pulau calik sajo sebantalai udah ko kecegak wak samulo oh mandanga ketoco itulah nyuagi kamar di pak RK iko kamar nak conanggadi iko kamar untuk anak apa lah masuk kamar Marajoki
Malah masuk kamarnya amara joki. Setelah masuk kamar agak saja di mara joki di sinan kalau kok dilihat tinggalnya sadang dalam kamar tu bilang anak Pak RK tadi ndak lama do anak dipandang anak lah duduk biasa duduk lainnya baksa mulo malah sehat inyo samulo ndak ada bantu orang sakit pucik indak segalo indak badan makilek dipandangi badan maminyak bantu dulu satolah duduknya biasa bakato inyo mana apa iyo kabake ayah inyo onde ayah dangakan mana siapa mau beangambo ayah masih aku yang mau beambo mandanga kato bantu itu sinan bakato badan ayah onde nak kandung anak ayah kok mau be nak tentu nam punya bunga coang calik bunga tumbuh di laman itu mana bunga nan tumbuh nyo calik bana de namudor indak tabador imbun bunga indak tabador rancak bunga itu orangnya nak nama ube nam punya bunga dalam kamar na mata danga juo di mara joki mansuaya ju anaknya lah berdebat mansuaya ju anaknya bantu kabatangkai buat tinyo mara joki dek nak tetan di hatinya nyo sangko berang ke mara joki keluarnya dari kamar satu keluar dari kamar magato badan dirinya nyoturi apa kalaman onde apa nam punya rumah ambo balik lagi ke pondok ladang biarlah ambo jalan seorang pak masa balun apa membawa awak sebalun apa membawa mara joki kapak lava kecian juo beko lendak berang anak apa lain dak malu mencali ambo ambo anak pak yatim piatu ambo jale anak tabuang orang bansik dalam negari ndak mungkin jodoh anak apa kini ko contohnya pak nawatamu biambo berjalan seorang apa biarlah mopak berjalan seorang mendanga kata rupo itu di sinan kalau dipandang taman ngapa mendangan tumpak di badan mara jokinya keluar pai nak nyolai satunya kamulai berjalan sama seorang kaki kamulai balangkan tangan kamulai bayunkan satu nanggadi kabajalan tangannya sembah dia apa Tuhan nyosembah tangan dia apa nambah namo si buyong gibang di sinan kalau kok dilihat honde dia kandung mara joki
Awalah tahu namu adik udahlah jale namu adik mangkuamu dia mengecek pakai ayat awak suko mencalik bungo ndak ado ndak sayang do kepada marajoki dia janpai pulo mola awak ke dalam bilik mo awak ke dalam rumah dangakan bana di marajoki coa bana dia urang kamanganyang coa bana urang pengganti nana abang tatap sayang you Nana bang sayangnya kemara joki jana dia napai pulo wa itu kata buyong gibang Omo awak dia ke dalam rumah menangah ketoco itu menangi badan mara joki Honde abang bang sayang jo awak oh abang sayang jo mara joki Lain tak malu badan abang ambo anak yatim piatu ambo ko orang tabuang lain tak kok malu mengonceng ya ki bang Oh tumpak di badan buyong gibang ndak ada malunya dia ayahnya ndak maluinyo di nan banyak mengecek buka-bukaan apa adonyo nanyo sabui onde dia kandung marajoki sekami iko marajoki seranca iko dia badan marajoki rambut panjang tegere-gere mangajo malu dia badan abang di sini nda inyo buyong gibang kok gibang lah memandang upiak marajoki dari kaki sampai ke rambut ampu kaki bungka setayan tumi mendamai telu burung bati jerong coparui padi ma di pinggang karanggo naik di punggung maujan labe batang mari berkata-kata sakata tunangan duku sakata tunangan palu sakata tunangan madandam dak sudah di hati awan bara jompokan yang nyoco bulan sekap yang rambut panjang tegere-gere telingo telipuk layu hidung mancung mana suntongga panggalakan bak limo rangka bak itu badannya upiak marajoki jangik kuning copane pangatang De inyo ma dipandang mengecek marajoki joati bodek ndak tanati sigi bang nyo ambil tangan marajoki nyo elo sajo lay masuk rumah dek nyo calik diaya bantu itu galak malenga apa kata ngadi tuan Magalak malenga nyopar kata di dek lah nyobao marajoki nyo ke dalam rumah satu tibo di dalam rumah nyoparentan pembantunan ado nyoparentan urang ate rumah urang kayo langkana mo nyobalian pakaian marajoki di Bali pakaian hari itu di Bali baju mode-mode Bali sarawanan maha Bali di Bali jilbab nan elok-elok wa itu kalau kok dipandang mulai malaga badan inyo kalau nan upiak marajoki satu mulai laki baju elok laki pakaian maha Bali batamban dam mati gibang
Batambandam nyawati gibang batambandam mati yo jantung mangecek gibang kaya masa kuti konde ayah dangakan bana takut lari kabarale nikan kami nambah duo. Ba itu kato badan gibang de anak bana mamarentan nyotako ari kabarale tibo di minggu nak barisuaknyo di sina nale kita mulai. Ba itu kato badan ayah basanang-sanang lah dulu kalian baduo jangan sampai bagadua minggu barisuak kalian ni. Karena Abiari nyosari itu abiari baganti hari abiari nyo baganti pakan tibo dipakan nyo sekutiko alek lah sudah nyo kadetako. Oh mulai lainnya kabar alek 7 hari nyo 7 malam ba itu alek buyuang gini bang Oh 7 harinya 7 malam itu nyo alek buyong gibang lah 7 kambiang tagolek lah 7 jawi badabi lah 7 kabau utama kabau bakorban. Ba itu kalau acaranya ikan jangan disabui lai ko ayam jangan dibaco. Coy itu acara buyong gibang jauh jo hampir tamu tibo anak Pak RK na barang ale mana Pak RK nyo anam barale indak to bilang lamwana salah saya le nyo gue inyo lah sudah banikan malah sainyo suami istri antaro gibang jo piet tadi yo jo inyo marajoki di sinan kalau kok dipandang antaro inyo nambah duo lai sayo jo sakato bakato Pak RK wake anak onde nak kandung gibang na sarato piek marajoki bangun lana rumah tanggo jangan sampai bagadua gangadua na Jangan sampai nak bagadua-gadua jangan sampai batangka-tangka sayo sekato lah kalian keduanya. Ba itu kalau kau dipandang tapi dicalik badan gibang duo jo upiek marajoki ndak ada pernahnya magamanyo batangka. Ndak mencuboinyo bagaduinyo serius rumah tangga goma mainyo seriusnyo rumah tanggo orang banyak tahu de inyo di malo orang ndak katahu di malo orang ndak kakenal. Anak Pak RK kana monyo kalau nanupiek marajoki minantu dari Pak RK orang tak pandang dalam kampung mau orang terpandangnya dalam kampung di sinan kalau dilihat abiari baganti hari abiari baganti pakan sapakan jodoh pakan abi pakan baganti tahun ala setahun 2 tahun masyarakat lingkaran bertambah sayang di malu orang nak kasayang ko ado anak sakit-sakit ko ado anak damam-damam
Nambungo nan tumbuh di laman rumahnya ambian di marajoki kaganti ube dinan banganya maka ganti ube nyo adina banyak coy itu kalau dipandang mangko orang sayang kainyo mangko orang elok kainyo coy itu inyo pak nambah duo antaro gibang jo marajoki inyo disagani masyarakat orang mulai sayang kainyo lah mulai orang adot takui lah mulai banyak orang sagan agak sajo di badan inyo lah 5 tahun baturutan rasaki batambah tambah mandei marasakinyo abat tambah indah nan wadodo kurang cie juo ndak adonan salan taro inyo baru matanggo yo tumpak di badan marajoki dek lai aman nyo baru matanggo walau inyo anak yatim piatu tapi nama ambieknyo kajadi bini japek suami orang elok lainyo aman badan marajoki ndak ado ditampu musibah badannya sehat selalu ba itu kalau kok dipandang karate sure layang-layang kambang bungo di dalam rimbo ketana jatuh sularonyo dek marayoki nyo anak yatim piatu lah sanang-sanang sainggo iko do luka baki toko ado untuang batamu